ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, тендерлік гарантия береді, иә, Freedom Bank. Осы нөмірге звондасаңыз білуге болады. 595 кеттік. Көрейік. Так, 15 минутты береді. Анализ жасамайды компанияның оборотын. Банкке бармауға болады. Так, залогқа ештеме қоймауға болады. Так, енді гарантия жөнінде, кепілдік жөнінде көрейік. Тендерге 575 миллионға дейін береді. Комиссия залогсыз 1%-тен. Минимум 5 мың теңге. Залог 0,2% уже залогпен уже 5 мың теңгеден береді. Минимальный такен пакет документ. Көп құжат керек емес. Так. Аванстық төлеу 120 миллионға дейін. 3% комиссия 15 миллионнан басталады. Так, залогсыз документ керек емес. Так, максимальный лимит 500 миллион, комиссия 0,2, минимум 10 мың теңге, максимум 200 мың теңге. Залог ақша керек емес, минимальный пакет документе. На QR-кодты сканерлеуге болады. Барлық сұрақтар 595-ге звондайсыздар.